Yeḥfeḍ Rebbi a mmi, iḥrez tarwa-k. Ad k-yeḥyu Rebbi, ncallah. Ih, amek ara s-nxedem idrimen-aya? Bismillah. Bismillah, da, ad ixelli mazal. Nǧa deg lbusṭa. Awah, xaṭi, xaṭi, xaṭi. As-nefk i temɣart-nni. Ah, jamais. Dayen, dayen, ufiɣ-d. A tura kečči, ad tefken deg lḥenk-ik. Ula ɣer ad tekkseḍ ṛbu-agi, atan ikeččem-id unsig i uxxam-iw. Ilaq ad tebnuḍ axxam-ik, ɛawed-it neɣ kemmel-as huddi. Ad t-ifk Rebbi leɛqel a Muḥ. Leɛqel sɛiɣ. Ṣaḥa, ṣaḥa ya Rebbi. Medden akk tebdel fell-asen, sɛan leḥwayeǧ jdidin, nekki mazal-iyi deg uxxam aqdim. Ttaǧǧaɣ-kem ma d-idam ɣef uqerruy-iw. Ah. Dayen tfuk tezmert-iw. Ttaǧǧaɣ kan ṛṛuḥ ad iffeɣ, yegguma ad iffeɣ. Medden akk gren-d aman ar ixxamen. Nekk yezga uydi f uɛrur-iw. Melmi ad tferǧeḍ Rebbi fell-i, melmi? Ay amɣar! Ay amɣar! Ah, ṭixer-iyi ad gneɣ a sidi. Ṣbaḥ lxir a Dda Muḥend. Amek tettiliḍ? Labas? Labas. Yewwira? Labas kan. Kra. Ça va. Lḥemdullah. Atan umaṣiw-ik dayi. Ya, da yella. Da yella. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Bqa ɛla xir. Fi laman. Fi laman. Ɛni yefka-d apaki-nni? Ṣaḥit. Ṣaḥit. Ṣbaḥkum lxir. Ɛeslama a Dda Muḥend, amek i tettiliḍ? Ya, da labas. Da yelli. Atan acḥal ur d-tbaneḍ, ssmana ur d-tbaneḍ, umbeɛd? Wallah, ilaq nesɛa kra n ciṭuḥ n librikul ara tt-id-nexdem. Atan ceyyɛeɣ-d ixeddamen, ad ten-tebɛeɣ. Acku ilaq ad tewwḍeḍ dinna, ḥḍer-d mmi ad d-iqqel deg Fransa. Ad nfak, ad nfak, ad nfak, ad nfak, ncallah, ad nfak. Ayya. Deg leɛnaya efk-id tackart n ccemma. Efk-d, efk-d, zwir zik. Fi laman, ma d aɛin Rebbi. I kečč a Dda Muḥend? Efk-id a mmi yiwet n texbizt. Wa, am kul ass kan? Am kul ass, ala d awiɣ 100. Nekk d temɣart. Aḥeqq awiɣ iɣi, d axlaf. Acu i tuqam ama ur ddiɣ sɛiɣ taɣaṭ deg uxxam. Ɛeddi-t ad nẓig taɣaṭ-nni ma teǧǧi akka, tiqit uyefki. Ixeddmen ttrajin lqahwa mazal ur tewjid ara. Ɛawed ama. Axxam-a, d tamuɣli tɣara. Ah, tefkan ur tt-textir ara. Ah, tufiḍ iman-ik deg tqerqac-ayin. Allez, ṣaḥit, ṣaḥit. Ṣaḥit a Dda Muḥend. Amɣar! A tamɣar! Axallah ay lxebza! Bismillah. Anda terriḍ deg ṣṣbeḥ tɛeṭṭleḍ? Deg ṣṣbeḥ i teffɣeḍ mi d tura? Ayen ufiɣ lɣaci deg tḥanut, ayen i yeǧǧan akka ɛeṭṭleɣ. Theyyaḍ lqahwa i ixeddamen-nni neɣ ur theyyaḍ ara? Lqahwa thegga, meɛna ḥaca yiwet texbizt i d-tewwiḍ. Ayen akka? Yiwet ad d-awiɣ, wa tenwiḍ ad d-awiɣ kan 100 texbizin? Amek? Ixeddamen-nni azen tarsa? Ah, d tamɣart i sɛiɣ, ad ččeɣ i taddart neɣ ad ččeɣ i imeɛraḍen. Yiwet tcaḍ. Kkes azgen i nekni, azgen ad sen-ttawiɣ i nutni. Aya. A taxeddaɛt-iw! Ala d tiyuzaḍ-nni sɛiɣ akkenni ur yi-d-uriwent axi xemsa tmellalin i texma taḥbult, ur ttḥeccimeɣ ara udem-iw. Awah, awah, bubben-iyi-d azgu, maca tasen-d ala taḥbult. Ah, yallah, yallah, ssaxef iman-im, a s-nawi lqahwa. Ḥerrek iman-im, atan mmuten akk ifadden-im, wallah. A tesɛiḍ lḥeqq ay d-tiniḍ awal-agi, xuṣṣ-iyi kan tuɣsmart ay yettcudden. Amɣar! D acu daɣen? Anda la sebbaḍ-iw lxedma? Atni gar wallen-ik, ur ttayad ddreɣ, ddreɣ, xuṣṣeḍ deg skud. Nniɣ-ak-d yakan acḥal aya. Xuṣṣeḍ deg skud, ih. Oui. Allah. Yaxi, ha wa, xuṣṣeḍ deg skud, ih. Voilà. Awi-d ihi lqahwa-nni, yallah. Aql-iyi-n, aql-iyi-n. Ah. Arǧi, arǧi, ad kemmleɣ taqit-nni lqahwa, arǧi. Arǧi ad k-tt-id-tesseḥmu. C'est pas la peine, ruḥ lḥal, dayen. Tettḥemmil ara ken-teffiḥ. Mi tenniḍ ay amɣar. Leɛnaya-k ma d-tuɣaleḍ deg ubrid-ik awi-yaɣ-d apaki n wummu. Amek? Apaki n wummu? Ah, apaki n wummu, acu texla? Ah, awi-d apaki n wummu, ih. Wa, ifuk upaki-nni n wummu i d-wwiɣ yuman ɛeddan? txedmeḍ yes-s a tamɣart? Acu xedmeɣ yes? Ssirideɣ iceṭṭiḍen-nni i k-ttaǧǧaɣ akken d aɛemmur. Neɣ tenwiḍ xeddmeɣ s yes d lmakla, txeddmeḍ s yes ccɣel. Sguyeɣ-d lqahwa s yes. Nniɣ-am acḥal tikwal cuḥ i wumu. Ar kter n wumu deg llebsa isehlak ihi. Atan yekkat taṣeḥḥit n bnadem, yernu lǧib. Yettɛedda-d lehlak-nni imi qqaren akken les examens. Amek, amek? Ixeddem lehlak? Ih, ya. Ihi, ay amɣar meqqar ixeddem deg lehlak. Aɣ-iyi-d tamacint à laver. Akka ad greɣ iceṭṭiḍen daxel, ad smireɣ, ttnaɣeɣ-as ifassen-iw, ur helkeɣ ara. Amek, amek, ṭebbeq, amek? La machine à laver? Ih, akken ad ssirdeɣ iceṭṭiḍen s yes-sen, ur ttnaleɣ ara s ufassen-iw, nekk ur helkeɣ ara. Ur teɛlimeḍ ara d acu i txeddem la machine à laver-agi? D acu i txeddem tmacint? Nekkni neẓra tessirid iceṭṭiḍen, d ayen i txeddem. Ajmaɛ liman ad kem-yečč d taxsayt. Awleh alma tekkiɣ i uxxam s wadda bac am d-iniɣ ih. Ih. Nniɣ-ak. Ha? Keččini, a win d-iwwḍen ar lǧib-ik, a s-tiniḍ ḥudd ddunit, a kul txeddmeḍ-as ticrurin. Ata ma d tawwurt i d-tettqerrib kan, d amcum Yidir i yettdebbuzen mɛa ṣṣbeḥ lillah. Nniɣ-ak sɛu leɛqel, tawwurt i d-tesṭebṭuben, d acu i k-yuɣen? A wen-ziwi kul ass isekras. Ayo, ayo. Ṣbaḥ lxir a Nna Ɛelǧiya. Ṣbaḥ lxir a yessi, ɛeslama-nkent. Mima, efk-iyi-d akka Omo. Ini-as i yemma-m semmeḥ-iyi, wellah ma iɛlem-iyi-d Rebbi deg uxxam. Tufiḍ-iyi-d ttmecčiweɣ d umɣar-nni, yegguma ad iyi-d-yawi. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Bla lemzeyya a yelli, ttsellim akk ɣef yemma-m. Sal fell-am lǧennet. Ɛla xir. Ih, almi ttraziɣen, almi ɣani deg ttruḥu wumu. Ya. Anda i tettruḥu wumu? Nekk ɛemmreɣ-tt ssa, kemm i txelluḍ ssa. Nekk ttcudduɣ ssa, kemm i tfessiḍ ssa-yini. Nekk as-nɛelleɣ axxam i lǧiran-ayi. Ha? Sɛu leɛqel, deg lweqt-agi ma ur tufiḍ ara lǧar-ik tura, melmi ara t-tafeḍ? Ass-a fell-ak, azekka fell-as. Non. Tagi d ddunit. Non, ur ttɛeddaleɣ ara axxam i lǧiran-aya. Sliman, Sliman. Ad ṭelben ciṭuḥ n wummu, takka n wummu, ur sɛin d acu i ṭelben. Takka n wummu i ṭelben akkenni, d abuqal i d-wwi, d abuqal, ax kan, ax kan, rubuɛ, ah, anda la rubuɛ, anda la. Ayyaw, ayyaw, a lǧiran, ad tawim, ayyaw, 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 ayyaw. Lewzin n wummu sɛiɣ dayi, la snik, la snik, sɛiɣ dayi, la snik. Sliman. Berka leɛyaḍ s uqerruy-iw, ah! Amek? Berka leɛyaḍ! Ad ɛeyḍeɣ wa ad rnuɣ. Ad ɛeyḍeɣ wa ad rnuɣ. Mačči deg iciwi-m i ṭṭerḍiqent, deg lǧib-iw i ṭṭerḍiqent. Tesliḍ neɣ tesliḍ ara? Nniɣ-ak berka leɛyaḍ f uqerruy-iw. Lxalat ɛerqent ddhubat. Ma d nekkini, ccira f uɛrur-iw. Rnu-d. Lxalat ččant ikesman. Rnu-d. Ččant iyuzaḍ. Rnu-d. Ččant lerbayeḥ. Ma d nekk iṭṭeɛ weglim f iɣes. Annect-agi merra ur teɛlimeḍ ara s-yes. Xaṭi, nekki atan ččiɣ swiɣ, ččiɣ swiɣ. Ṭṭabla teggar-nni kkseɣ almi d dihin. Atan a yelli, ččiɣ swiɣ. Ha. Aḥ, ad twaliḍ lxalat amek i muggent. Nekk atan cubaɣ bḥal laxert. Ẓriɣ, ẓriɣ lxalat-nni. Ẓriɣ amek i muggent. A winna, mačči d tajuyt winna. Mačči d ṭṭaqa n wacu i ṭṭalayeḍ akken. Allah la kuɛna axxam n wacu i ssawaleɣ. Tesliḍ? Atan ččuren sbiṭarat. Kemm i ttaddreḍ-iyi-d aksum. Ur teɛlimeḍ ara d acu i ixeddem uksum? Ha? D acu i ixeddem uksum? D acu i ixeddem? Yettɛedda-d lehlak-nni umerkanti. Nekk i s-qqaren akken, tɛerqeḍ di lqebla. Yettɛedda-d la goutte! Bac ad m-d-iniɣ. A kečči kul ḥaǧa txedmeḍ-as-d lɛib. Ayen i k-d-nniɣ kan txedmeḍ-as-d lɛib. Sɛan-d akk, aksum yesɛa lehlak, la machine à laver tesɛa lehlak, Omo yesɛa lehlak. Ixuṣṣ lmut ad nemmet. D aya, nɣaɣ kan ad tethenniḍ. Atan uḍellaɛ nerfed-it, teffɣeḍ-iyi sagi, ixeddamen mmuten deg ccḍeḥ. Hey, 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 ceyyeb-iyi a tamɣart, hey. La machine à laver, ddhubat, ikesman. Hey, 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 hey. Asrid a tamɣart, ini asrid. Ini-as iwan, asmi tcebḥeḍ ad d-uḍayet, ur d-tewwiḍ ara, tewteḍ tqburt ibawen. Neɣ ffeɣ-iyi sagi-nni, ǧǧant-id imezwura, amɣar ma yeqqim deg uxxam ad yettṛacu, ad yesɛa di bru i tmeṭṭut. Asmi ɛlim ma ttabaɛeḍ deg ubrid-ayini, ad d-yas wass bac ad teddem takemmusi, bac ad m-d-iniɣ ihi. Ad k-isuffeɣ Rebbi uglim-ik. Arwaḥ uqeddaḥ f ukessar, deg wasmi i iruḥ ur d-yuqil. Ur thennaɣ deg uxxam, rniɣ ur thennaɣ deg uzniq. Iwet, iwet, iwet mliḥ, ay yettlen, kayan ara yettlen. Ha? Ṣbaḥ lxir a Muḥa. Wacu lxir i d-iqqimen? Lxir, ncallah. Lxir ur d-iqqim nekk yid-k. D acu? Win i k-yesɛan d lǧar, ur yethenna deg uxxam. Tesliḍ neɣ ur tesliḍ ara? A lmut-iw ma tetteddu ɣer teddarin-agi, amzun ar fin i tetteddu. Allah. Iqqim-ay-d kan, mazal ad znuzayeɣ, ad teqrbeḍ lḥiḍ lḥiḍ, wa d-ternuḍ nnaqus, ad tcernuḍ azniq azniq, d ayen i d-iqqim. Ad tettuḍ anisi d-tekkiḍ. Ih, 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 ur nkireɣ ara, ih, xedmeɣ timeslaḥ-aya, atan azluz-nni ar ass-a illa dayi. Meɛna ur tt-iṭṭif ara deg ḥafu zafu, kečč ddaw acu ad d-tɛawdeḍ ad teṭṭfeḍ igenni zuf. A kečči, a Muḥend Ukira, lḥal illa mmi-k ixeddem deg Fransa, ittceyyiɛ-ak-d lmandat, nekki ur sɛiɣ kra, ma ur d-izeɛ ara, ur d-itteɣlay ara uɣrum-ay. Lḥemdullah, d Rebbi i d-ifkan. Tbeddel akk medden, ḥaca belli ur tbeddel ara. Ad tenwuḍ ttuɣ-ak tiqdimin-nni. Ansi tiqdimin ay d-rani? Ansi tiqdimin? Abasal-nni n tala i tettluɣeḍ akkenni. Ah, Rebbi ameɛzuz Yidir, isluɣ abasal n tala, yeɛni tugadeḍ Rebbi lɛalamin a Muḥend, yeɛni? Ssneɣ d acu i lɛali, ssneɣ d acu i diri. Mani i t-isluɣen? Ki, ki, mani i t-isluɣen? Andi ɛelmeɣ nekkini mani i t-isluɣen abasal? Send iḍelli i d-tɛedda temɣart-iw tugem deg tala-nni, tufa abasal iluɣ. Plus rniɣ ɛeddaɣ-d iḍelli s uɣyul. Bac ad isew, issaweḍ imi iɣunfa. Tura i d-teqqareḍ mačči nekki. Siwa kečč i d-iqqim txeddmeḍ. Mačči nekk i yesluɣen abasal. Abasal-ayini nettaddam-d igeẓdem, nesrus-ad ɣef rrif ubasal, nettɛeddal-as aman s ubuqal, nettɛeddal-as ticekkarin, idɣaɣen, iseɛɛu lepwa, ireṭṭeb, ṣṣbeḥ nettaddam-it nxeddem-it. Dayen, dayen, ini-as afus azelmaḍ, ur d-yettaqqal d ayeffus. Yaxi, yaxi. Ayo, yemma. Ah, ay aqerruy-iw. Ah. A taxeddaɛt-iw, a taxeddaɛt-iw. Ur yezmir ad yexdem tislit tikeddamin, ur yezmir ad yexdem, yebɣa ad yi-ineɣ uqbel lweqt. Ayo, yemma, ayo, yemma. Ad k-id-ihdu Rebbi. Awal ifak fell-ak usnub, zak ddunit. Ruḥ ad isahel Rebbi fell-ak, ruḥ ad k-id-ihdu Rebbi ɣer lxir, ruḥ. Abuh, ya wili buh. Ay uqim ad d-ittu umesmar imi d-ittenki. Ur ẓriɣ ɣef mani ṣebḥeɣ, ma ṣbeḥ lillah. Abuh, ya wili buh. Hani aɣ-rak mi wallah. Wayen ččay umesmar. Anida axeddaɛ-nni? Aẓar-iw, lukan anida tenwiɣ akka ya xuya, netta aqcic-nni netta ifka-tt lyaṭac axir. Wa mačči tid uḍar umderdel. Ha? Wa ur teskeḍ ara kečč ad d-isusi iḍarren-ik? Ah, ma d Rebbi ass-agi d-rriɣ ɣef tseddarin-nni qrib ad yebdu uqerruy-iw. Ma d axi txedmeḍ ay amɣar? Mačči lmumen n tseddarin wa wlidi wa. Ah. Iyya, iyya, ad k-ɛiwneɣ, iyya, ad nruḥ axxam, iyya. Ad nexdem s nnger ma ad nexdem. S leɛqel, s leɛqel. Aya. Abuh, ya wlidi, buh, ya wlidi, semḥ-ak, Rebbi. S leɛqel, s leɛqel. السلام عليكم. وعليكم السلام. واش راكم؟ كي راك الشيخ؟ لاباس؟ بخير؟ كل سنة وانتم بخير. لاباس؟ واش راكم؟ لاباس؟ الحمد لله. الله يبقي الستر عليكم إن شاء الله. آمين يا الشيخ، آمين إن شاء الله. Axi nniɣ-ak, nniɣ-ak ay amɣar, ur ssers lqahwa tuɣal d axxam. Meɛna yefka-k-id Rebbi ddwa ɛessa, ma s-tqelluc ara d-iḍer ur s-d-iḍer ara. Anta xma tura nekkini? Ayu, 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 ay amɣar-agi. Amek, amek, ur tqelluc ara ihi? Nekk imi tetti wul-iw ma ttwaliɣ-kem deg wawal n ixeddamen-nni. Ma tɛuṣ ara ṣṣenɛa-nni, ad idewwir kan din, ad izzi kan din, ḥanun, tanun, ma tefreq lkanun, ussan ttɛeddayen, netta ur d-ixeddem kra. Wellah lukan ad yesɛa lqudra, ad ilaḥ wass n lexlaṣ, alma ssaɛa-sent deg nnaḍer. Wass nnuɣ i bu tqademt-nni n Muḥend Akli. Ay tecfiḍ taɣaṭ-nni taberkant. Ḥaca i tt-iẓra din, teqqunṭer din, atan irna-yi kan, wala. Mazal tettɛawaḍ-iyi taɣaṭ, taɣaṭ, taɣaṭ. Ḥemdullah kan lxeḍra mačči deg ufus-ik. Ay imɣaren am keččini, ad ttseddiqen, ttɛecciren lerẓaq-nsen, keččini walu. Xdem, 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 i laxert-ik ur texdimeḍ kra. Aṣeddeq, serreḥ i ufus-ik. Akka i s-nnan akkenni, a ddunit s tuyat, a laxert s lefɛayel, kečč ur texdimeḍ kra. Ih, a ziɣen d tamusnawt, a ziɣen-nni tessefrayeḍ. Akk nfuk deg qḍiyen iḍellaɛen ɣer uxxam bac ad zewreɣ i laxert-iw. Haya, ah! Iḍellaɛen? Ruḥ ad tesɛuḍ iḍellaɛen am kečč am yergazen. Wasmi ddiɣ axxam-ik ufiɣ taḍellaɛt n tamecṭuḥt i d-yeǧǧa akken umɣar n baba-k, amecḥaḥ ameqqran. Ula d ifessasen a ɛaǧaba, yettḥasabeɣ fell-asen a Mujahid. Acu? Yufa-d sebba ad nerk tuɣmas-nneɣ. Stop! Baba ṭixer-as din! Immut, ad t-iṛḥem Ṛebbi, iwseɛ-it fell-as. Beddel tameslayt, ad tini teddez deg waman. والله غير يعطيكم الصحة. بارك الله فيكم. Ala kunwi i d-yeqqimen deg taddart n Sebɛa Mucin, teṭṭfem deg ṣṣenɛa i lejdud. Arḥem waldik a ccix, kečč meqqar tettwaliḍ i wanect-ayi. Llan lɛibad wellah ur ɛlimen akk anda teṭṭerḍiq akka. Inak ma teǧǧiḍ ayen i k-d-ǧǧan lejdud-ik, ad truḥ teqbaylit-ik, ad teqqimeḍ deg yir ḥala. Allahu akbar, wallahi ar d awal. Beṣṣeḥ lukan ad k-d-iniɣ a ccix a gma, wellah ar Muḥend-nni, ar ṣṣbeḥ-ayi, ar icennef-iyi d lbext-iw d ayini, iwacu tettedzeḍ s uzduz-ayi, mazal-ak nnaqus ad tdewwireḍ yes-k taddart ad teččarnunaḍ, abasal n tala, irra-yi-t-id f uqerruy-iw, d nekk i s-isluɣen abasal n tala, ur ɛlimeɣ ara a gma. Ṣṣbeḥ-a i teḍra tedyant-a? Wellah ar ṣṣbeḥ-a, aḥeqq Allah, ar teẓreḍ d acu i yessers alma tneɛǧabeḍ. Nɛam a tamɣart, iqerḥ-iyi umesmar-ayini. Ma ḥsiɣ akka i teḍra. Mi d-mugreɣ bu tqadumt-nni n Muḥend Akli, ur ufiɣ iman-iw. Ay amɣar, atan teččiḍ-id aksum. Berka ur nniɣ ddnub i weɛrur-ik. Oh, yesɛa ddnub winna, yesɛa kra n ddnub. Yessaweḍ lɛibad imi d-yesseɣlay f ṣafuṭaj. Aw, menɛeɣ deg lmadriya ur d-teɣli ara fell-i. Atan ḥeṣleɣ deg umesmar, voilà. I yeḍran yid-k, u mazal ad iḍru. Tettawiḍ-d lehlak s ufus-ik ay amɣar. Qqareɣ-ak, asekḍaḍ, xuṣṣen deg skud, xuṣṣen deg skud ay amɣar, ad qqareḍ xaṭi, sekda. Ḥatan tura. Xuṣṣen deg skud, ih. Asekkud sekdeɣ axir-im. Lɛebd agemmaḍ, am tt-id-ɛeqleɣ, am d-iniɣ menhu-t. Tissegnit, tissegnit, am tt-id-leqḍeɣ deg walim. La ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah, ay amɣar. Tissegnit ay tt-id-leqḍeɣ deg walim. Ay iban, iban ccɣel-agi. Amesmar acti ad tsekdeḍ ara. Tissegnit ay tt-id-leqḍeɣ deg walim. Ambuh, ambuh. Ini-d kan ṣṣbuḥ kan iṣbeḥ uburquqi-nni Muḥend Akli. D acu i ǧǧan i netta i umesmar? Yuɣ-iyi tiṭ, ata yir ṣṣbuḥ. Yir ṣṣbuḥ? Ad nwaḍan ad ggumaḍ akken ad txedmeḍ. Isiṭra deg twaɣit-agi. Wa, tura mi ḥsab am Rebbi, iqqers lǧib-iw, ad ttsuruɣ kan deg idrimen. Lamana kemmi, ur d-iris kra seg-m. Ini-as ḥedd iɣli-d ujeɛbub-is, wayeḍ ini-as awd ad t-id-skenfeɣ. Akken tura kemmi. Lǧib-ik, ɛelmeɣ txedmeḍ-as meḥbus mekrus, acḥal n ufadaḥ i s-id-tsekreḍ, ur tettakeḍ ara ṣṣurdi-nni, arma neɣli deg lɣemma graji. Ad t-id-ihdu Rebbi, ncallah, ɣer ubrid n lxir. Ihdu-t-neɣ awer t-ihdu, ncallah, leɛca ad d-awḍen leɛqel, ad cekkiɣ fell-as, ad sɛalen tilist. Wassalamu ɛlikum, ay ṭixer. Ala, a Yidir a gma, ala. Eǧǧ kan taluft-ayi, nekk ara tt-ifrun gar-awen, ur ttcetkayeɣ leɛqel, ur k-iqeṭṭeɛ aɣrum-ik, d Rebbi i d-ittaken lerẓaq. Allah yerḥem waldik a ccix, nekk wellah alamma ǧǧiɣ-ak sidi keččini, ur d-rniɣ tameslayt. Akka, Ncallah. Zik-nni tilufa d ccix i tent-iferrun, mačči d ḥedd nniḍen. Tameddit deg lxir d lehna, ad teɛnu alamma d axxam. Ncallah a ccix. Awet, ad ken-ittɛawan Rebbi. Allah yerḥem waldik a ccix. Allah inuṛek a ccix. Dɛwa lxir a ccix. I tura, ad truḥeḍ ad teẓreḍ ṭṭbib ɣef uḍar-ik? Ahi d amesmar-nni iṣedden, meɛna teɣli-d fell-ak twaɣit. Ah, la twaɣit-nni n twaɣit am ta. Ay amɣar, tɛelmeḍ ur teɛlimeḍ ara? D acu? Dda Merzuq Uqubaɛ. D acu i t-yuɣen? Mɛad Rebbi ḥaca teffɣeḍ kan ar berra tettuɣaleḍ. Nekk ur ttuɣal dinna akin ataya, ttuɣ s uxxam-iw. D acu ini-t-id ur ttaǧǧa ad imɣi deg uɛebbuḍ-iw. D acu i yeḍran? A Dda Merzuq Uqubaɛ, inta-yas usennan n tubeṛt n Leqbayel deg uḍar-is. Umbeɛd? Aṣebḥent-id deg Lezzayer. Lbeɛd gezmen-as aḍar-is. Akka yugadeɣ ad k-teḍru ay amɣar. Ad k-gezmen aḍar-ik ula d kečči. Uqruy n baba-s n baba-m. Safi akken i tebɣiḍ ad yeḍru nekki, neɣ akken i tsukkmeḍ lǧawal-iw. I tura truḥeḍ ad tẓer ṭṭbib f uqejjir-ik? I tura ṭṭbib-aya ad d-ikkes amesmar-aya baṭel? Ah, la, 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 la. Awah, yella wi ixeddmen baṭel tura? Yaxi ḥal-ik yettqeddem-itt d aṣurdi. Amesmar! Atta ṣṣḥiḥt-ik i yezwar ḥal ay amɣar. Wah, tenwiḍ d idrimen i d kulci? Awi idrimen ur teɛlimeḍ ara ttɛeddan abrid deg lebḥer. Ɛni sɛiɣ txemmen abrid deg lebḥer? Ay txemmen, ih. Ayo. Wah, ay amɣar, wah. Ruḥ ad truḥeḍ ar ṭṭbib. Lukan d ayen i zemreɣ ad k-xedmeɣ s ufus-iw, ur k-ttɣulluɣ ara, ad ak-d-xedmeɣ. Aya, aya, ɛawed akka, ɛawen-iyi. Ciṭuḥ lkuraǧ ay amɣar, ciṭuḥ lkuraǧ. Allah. Ay tura, akka wi ɣer tewwiḍ neɣ ad dduɣ yid-k arma d amkan? Amek? Abrid meslay. Tameṭṭut tettɣama deg uxxam. Ya, tura tameṭṭut tettɣama deg uxxam. Ad dduɣ yid-k ar ṭṭbib, tameṭṭut tettɣama deg uxxam. Meɛna ur teẓriḍ ama ad baba akk kecmen deg sɣar n feɛrur-iw, ijdiden deg waman, asufeɣ n leɣbar d nekki, imi ur ḥjibeɣ ara, ma tura ḥejbeɣ. Dayen, dayen, gezmi tqerḍit. Tjebbed lehdur am urkti. Gezmi tqerḍit. Point. D acu d point-agi? Point-agi tesɛa lmeɛna meqqret. Yuɛer bac am tt-id-sfehmeɣ. Am akken ad ddmeḍ tiqqit deg lebḥer. Ihi, lḥu daxel lebḥer. Sengir-im deg lebḥer s lfarina. Ayo, talɛeb-id min lɣiṭ, Rebbi, a tura ẓẓaẓ, ẓẓalmi ikemmel-as umesmar-nni daɣen. Assalamu ɛlikum a Dda Muḥ. Assalam wa ṛeḥma, lɛeslama a Ɛmer. Acu lḥal ata walaɣ-k tesquḍureḍ? Qqim kan, netta amesmar. Ya Laṭif! Ya ssiɛqa lmumnin. Ag anida? Ag lḥara-ihin n mmi. Lɛerb naqs a Dda Muḥend. Yerna nekk ɣriɣ leḥsab-iw deg uxxam bac ad d-fkeɣ aɣyul ḥaca mi smaɛ lmalayek. Ma ay d-fkeɣ aɣyul. Ini-as amek akken ḥedd iɣli-d ujeɛbub-is, wa yedda ad teskenfu ass-a, ay ma d-fkeɣ aɣyul. Wanida tura? Ɣer ṭṭbib i tedduɣ. Aḥeqqa tesliḍ f Dda Merzuq? Dda Merzuq? Aniwa Merzuq? Aniwa Merzuq? Merzuq Uqubaɛ. D acu i... Lɛeẓra s twaɣit. Nni-d akka temɣart-iw ɣliɣ f ẓẓher-is. Amek ssebba-ines ɛni? Ssebba-ines, tura ad k-d-iniɣ a Dda Muḥend, ldi-d imeẓẓuɣen-ik mliḥ. Ldi-d imeẓẓuɣen-ik. Yesɛa yiwen uɣeggaḍ ṭalay ddin tiɣilt-nni n Daɛbi. Yesɛa tamṭirt tiṭṭaɛt akken. Tella tubrast-nni tameqqrant ṭalay rrif ubrid-nni ad yeqqan. Tella, tella. Ass n ubruc akka dinna lḥaṣun, inta-yas usennan n tubrast. Umbeɛd? Teqqel-as twaɣit meqqret. Wa ṣbeḥ-d ɣer Lezzayer, gezmen-as aḍar-is. Yugadeɣ ad k-teḍru akken a Dda Muḥend. Ad yegzem Rebbi aqerru-ik, ṣafi akken i tenwiḍ ay teḍra nekki. Aywa. Kemmel abrid-ik. Kemmel abrid-iw. Axaṭer i wacu? Ṣṣeḥḥa i teɣli-d ɣer ɣur-k bezzaf. I taɣert i wacu? Bru i ddunit. D kečči d urḍim. Anida Dda Muḥ? Illa lḥal a Dda Muḥend. Lḥal? Nɛam, ih. Yelha wul-ik ma tefkiḍ-iyi-d lḥal akkenni. Aya kan tura Dda Muḥend, illa lḥal qqar bar d aɣlaf. Wellah, aql-i ggareɣ ttxil-m, ad ruḥeɣ, ur ttruḥuɣ ara. Ad ɛedwin. Sal mujerreb xir ma sal ṭbib a Dda Muḥend. Ay akka twala inu uqejjar ittqeddam, inu ittwexxir. Ɛeddi tura teqqimeḍ deg udrar-ayini. Qqim, a gma, qqim. Aywa. Aywa. A Dda Muḥend, icqa ad k-seqsiɣ? Tecɛlem lɛafya? Ma necɛel lɛafya, a ziɣ-nni. A lɛafya, ad taged ara. I tura a Dda Muḥend, ini-d ma tecɛel-itt neɣ xaṭi? Necɛel-itt akka tiswiɛin, d asemmiḍ necɛel-itt, ih. Kif wul-iw. Ad k-seqsiɣ. Tifizza, tesɛiḍ? Tifizza, wellah, llant tejmaɛ akken temɣart, ih. Ihi lḥaṣun, leɛca. Aywa. Mi ara tɛeddiḍ, ad tegneḍ. Ddem-d akka ciṭuḥ ṭṭawa neɣ ɣ umeqli, seḥmu-t-id. Aywa. Ma tɛeddiḍ kan ad tegneḍ, ḍlu-yas i uḍar-ik tifizza-nni, udef aḍar-ik ɣ tmes. Amek? Udef aḍar-ik ɣ tmes. Udef aḍar-iw ɣ tmes? Anɛam, ih. Ansi k-d-ikka ṛṛay-aya? D ajenniw-iw. Ad k-ixbeḍ, ncallah. Ay, ixbeḍ. Udef aḍar-iw ɣ tmes. Ɛla xaṭer tzemmiḍ izi a Dda Muḥend. Ma ɣef wallen-ik i tzemmiḍ. Safi teḥseb aḍar-iw d taqeclalt. Ad irɣ akkit, ad d-iqqim umesmar-nni. Ruḥ di sala Rebbi, kemmel abrid-ik, truẓ lkawkaw fell-i. Lḥaṣun, ak-d-awiɣ ɛecra tmellalin ar lqal. Ad tafeḍ i urwaḥ-ik. Nasi kan ad inhum lkul, aqerru-s isekwa. A Rebbi Allah. Oui, docteur. Saɛa, saɛa, 3 saɛatin. Monsieur Larbès. Oui. Docteur. Anɛam. Wteɣ cwiya ubeḥri. Anɛam, tettnexximeḍ ma Cwiya. Tettusuḍ deg uzal kan neɣ deg yiḍ? Leɛca deg yiḍ. Leɛca. Ay, laḥ da! Arwaḥ, arwaḥ, ay amɣar, arwaḥ. Ad k-id-seqsiɣ. Oui. Illa ṭṭbib? Bien sûr, illa ṭṭbib. Aji ad ɛeddiɣ. Anida, anida? Wa d aḥriq ur nesɛi ẓẓerb daya. Ur k-ttureɣ ara nekk i tiṭ. I kečč axir wiyiḍ. Wa tura ma yesɛedda deg ccreɛ? Ala, ay amɣar. Yiwen ur k-yesɛedda deg ccreɛ. Ula kul yiwen ad iɛeddi s nnuba-s. D ṣṣeḥ ay amɣar, kul imenza mazal ur nɛedda ara. Alamma nekk nṭerreɣ, ur teẓriḍ ara leɛǧeb-iw deg uḍar-iw? Wa nusa-d ad nurar da dduminu ay amɣar, nehlek akk, nenṭer akk. Asɛeddi-t-iyi, wellah. Ṣber cwiya ay amɣar. Aql-aɣ d imuḍinen akk yella. Leɛca i yeččiɣ snat tɛeṣrin, aql-iyi ajeɛbub ameqqran yebzeg, mmuteɣ. Ala lak-ayi, s ufus-ik i tt-tedwiḍ. Ayen ṭṭerɣ abbuḍ-ik, wellah. Tuɛreḍ ay amɣar, tuɛreḍ. Tasusmi dinna ay arbaɛ, s'il vous plaît. Dayen, dayen, tfuk ddunit. Anda i llan lɛibad akka am kunwi, lebḥer ad iqqar. Arǧu-d, arǧu-d, a gma, ya Rebbi. Lask ad tmarkiḍ qbel iman-ik. Ini-d akka ad k-markiɣ. Arwaḥ. Akseb, akseb. Arwaḥ, akseb. Arwaḥ. Qqaren-iyi Muḥend. Muḥend. Iruḥ Muḥend d aḥabi kan i weḥd-s. Xaṭi, ala, Muḥend, la, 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 deg lǧib i yella, deg lǧib i yella. Ma ḥewwes-it-id. Le nom de famille. Ini-d akka, qqaren-iyi Muḥend Yesqel. Ad txellṣeḍ tura neɣ ad txellṣeḍ mi ara d-tawḍeḍ ɣer ṭṭbib? Amek? Wa s lexlaṣ? Bien sûr, s lexlaṣ. Baṭel yebṭel dayen. Ya xuya, yezmer lḥal ad ẓreɣ ṭṭbib-agi, ad d-yeḥnen, ad d-yekkes amesmar-agi, baṭel. Ay, ad d-yefk ssuma i yisalen, imi zemreɣ. Neɣ yella win yettaɣen lebḥer deg lḥut. Ur, neɣ yesɛa qlil qbel win yettaɣen lḥut deg lebḥer. Allah, Allah, ay amɣar, wa tenwiḍ ssuq dayi ad tqacreḍ? Acḥal i la visite? Ḥader ad tenwuḍ ay amɣar ad txellṣeḍ da s duru. Wala ad txellṣeḍ s l'euro. Amek, amek? Acu d-yeqqar akka wa? Ah. Ṣṣeḥ ayen i d-yenna akka? Ah, wa xaṭi, ur ttḥessis ara i winna, weddi, tixer-as, tixer-as. Ɛeddi, ɛeddi ad teqqimeḍ tura, ad yaweḍ. Kečči, jmiɛ liman, lukan ur k-yesɛa ujar Rebbi. Ar k-wteɣ s tɛekkazt-aya, ar d-rreɣ aqerru-k gar iḍarren. Ha. Oh, ay amɣar, terriḍ-aɣ amṭiq-ayi d ssuq. Oh, ɛad ad teqqimeḍ. Ya xuya, ffeɣ-iyi tamalaxt, ini-yi-d acḥal la trizint-a. Amesmar deg uḍar-ik, yetta-yak, ɛad ad teqqimeḍ deg leɛnaya. Silence, s'il vous plaît. Kemmel lehna. La cigarette i k-ixedmen akka. Alors ilaq ad tesneqseḍ ciṭuḥ la cigarette neɣ ma teǧǧiḍ-tt akken axir. Kan? Ma tekkseḍ la cigarette, tu vas rentrer dans l'ordre. Inchallah. Voilà, i d-ifka Rebbi ccfa. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ṣaḥ. Acemma ay amɣar? Ma d acu? Ha, ar iman-ik ad tcummeḍ. Ǧǧiɣ ccmaɛ f lǧal n lɛibad akka am kunwi. D acu n leɛyaḍ-agi? Ah, d amɣar ay ɛemreɣ ssuq dayi, leɛmer. Eh, d Dda Muḥend aya. Menhu? Nekk? Kečč, ih, a Dda Muḥend. Ih, d Dda Muḥend, ih. Meɛna, anda i tessneḍ akka, neɣ nemlal kra wass, nemẓer kra wass, ha? Ih, anwa ur nessin a Dda Muḥend? Lxir-ik izwar, izwar. Mačči d keččini i yesseččayen imeɣban, tebniḍ axxam iẓawaliyen, terniḍ lǧameɛ ameqqran, afus-ik ifsi, ifsi. Menhu, nekk? Kečči, ih. Ad qqimeɣ. D tidet, d tidet, ayen i d-tenniḍ akk d ṣṣeḥ. Annect-a akk i txedmeḍ fi sabilillah. Akal mmat, agla Rebbi ad iqqim i Rebbi. Ḥess-d, ḥess-d, sel-d, ldi-d imeẓẓuɣen-im. Asmi lliɣ deg Fransa, sliɣ kan ad xedmen taqbutt-nni n wuzal, amek i s-qqaren akkenni. La Tour Eiffel. Tin, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Sliɣ kan ad xedmen, ruḥeɣ mi dɣa ɣur-sen, ṣeddqeɣ-asen un bon paquet d'argent. Nniɣ-as, ma yella ixuṣṣ-iken kra, atan Dda Muḥend yesqed yella. Voilà. Ma deg tmurt-nneɣ, ur zmireɣ ara ad ḥesbeɣ ayen i ṣeddqeɣ. Diri, diri, amayen. Ḥess-d, ḥess-d, ad m-d-iniɣ. Très bien. Lḥaṣun, annar-nni anda i tturaren akken ddabex. Winna tura d annar n baba ujeddi. Werteɣ-t baba ujeddi. Illa d annar, illa d inurar, ur ttqaṭɛit ara tiṭ. Fkiɣ-asen-tt, ṣeddqeɣ-asen-tt. Llan, llan idrimen, llan, lḥemdullah. Ihi afus-ik ifsi, cceḥḥa d taɛdawt-ik. Ma d les pyramides-nni? Les pyramides? Ḥbes din a Dda Muḥend, imi tleḥqeḍ ɣer les pyramides. Ahat ihi amesmar-ik yellan deg uḍar-ik d nnɛac-nni n Ferɛun i d-inta. Et justement, amesmar-aya n Ramsès II, n bu tqadumt-nni n Muḥend Akli, yiwen. Ramsès II. Ekcem, ekcem a Dda Muḥend, ad k-d-kkseɣ amesmar-nni yellan deg uḍar-ik, ma qbel ad yesserq Rebbi deg-k. Semḥem-iyi kan ma sɛeddaɣ d amenzu. Ass-a d amecḥaḥ. Wayen mi qqaren lekteb imzenneq, acban yaḍes zzit iɛelleq. Ḍleq ihi iman-ik a Dda Muḥend, ad iṭṭil aḍar-ik. I melmi i k-d-inta umesmar-agi? Aṣbeḥ-a i d-inta, asebbaw d tiṭ. Ay yeshel fell-ak t-id-kkseɣ. Amani rjiɣ, ur tucay kra. Ini-d qbel acḥal tukksa-ines. Ah, mačči ḥawla. 60000. Tukksa, 40000 gar lfaṣma d ddwa. D aya, 100000 kan. Amek? 100000? 100000. Safi lukan d amesmar ajdid, neɣ d ipiki d-inta, safi ad d-isqam ihi s umelyun i leḥsab-aya. Imi s lexlaṣ ihi, sɛiwet-it kan, ǧǧet dinna. Ya xuya, ad sɛelleɣ zzit, weḥda weḥda, ad yeqqel ad d-iɣli weḥd-s. Weɛd-iniɣ ma d-iɣli weḥd-s, uɣal, uɣal s amkan-ik, leɛnaya Rebbi ad k-t-id-kkseɣ baṭel. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa a yelli. Wellah a sidi Ḥaci, kem-ẓriɣ ɛeqleɣ belli kul-im d aḥnin. Ḍleq iman-ik. Ɛiwed ara Dda Muḥend ad tekkseḍ amesmar-nni. Deg leɛnaya-m a taṭbibt, ḥader-iyi kan asebbaḍ. Ruḥ, ad k-ḥadreɣ asebbaḍ. Ɛyent mliḥ. Ha-t-an kkseɣ-ak-d amesmar-nni. Ay, jbed amrar, idda-d udrar. Bon. Tura truḥeḍ ɣer ufremli ad k-yawet tissegnit. Akka? Awakken tɛeddiḍ ara asebbaḍ, yerna wellah nniɣ-am-d deg tazwara. Ha-t-ay tura, ad ruḥeɣ s yiwen usebbaḍ tura ɣer uxxam. Ad tefk-iyi-d amesmar-nni uḥwaǧeɣ. Anda llant? Wala amesmar ad tawiḍ, awi-t. Awi-t. Keččini, lukan ttmuddun taqbuct n cceḥḥa, kečč ay yawin tamenzut. Ha-t-an dayen, aha. Awakken i tɛeddim ara asebbaḍ. Awer tt-ig Rebbi d tindemmit akk i d-yusan, akk ndemmeɣ i d-yusan. Aya, atan tissegnit ad tejhed. Voilà. Aya. Ma d asebbaḍ iruḥ. Tissegnit neɣ ur kkat ara. Ad tt-ig Rebbi deg usebbaḍ. Ay, mumnin. Ilaq ad zerb lebla. Leɛnaya-k a Nnbi. A lmumnin. Ilaq ad zerb lebla. A lmumnin. Hat, arwan aɣrum. Hat rrezq. Bismillah. A lmumnin. Ilaq ad zerb lebla. A lmumnin. Mi d-fkan kra s azekka. Ay aḥbib n Ṛebbi, ɛawen aẓawali, ɛawen-iyi. Baba-s-nwen ad tceɛceɛ watali. Ay aḥbib n Ṛebbi, ɛawen aẓawali. Baba-s-nwen ad tceɛceɛ watali. A lmumnin, ilaq ad zerb lebla. A lmumnin. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa a yelli. Ncallah a yelli anda teddiḍ d tafat. A yelli, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ad yeǧǧuǧeg Rebbi ussan-im. A lmumnin. Sadaqa zerb lebla. A lmumnin. Ur d-yeqqim kra akkit. Tɛedda fell-i. U mazal ad tɛeddi fell-i. Ar tt-ig Rebbi d tindemmit i iruḥen ar ṭṭbibt-agi akkit. Ay asebbaḍ-iw, ay aqerruy-iw i ibeṭṭan. Asebbaḍ-iw i ibeṭṭan. Ay. Aqerruy-ik yeḥma, d times i yekkren deg-s. Ad tesɛiḍ tawra ay amɣar. Ay aqerruy, ay, wahda, wahda kan, wahda kan. Ama tufiḍ a tamɣart, alli taqit lbaṭaṭa. Taqit lbaṭaṭa, tin i d-tewwiḍ akkenni. Lmakla ur tt-nufi ara, ad k-tt-id-xedmeɣ i uqerruy. Acwi kan n waman. Ay asebbaḍ, ay aqerruy, aqerruy. Ruḥ ad tiliḍ tawwurt. Ruḥ a yelli, ma d amuqti i d-rẓin wah. Ad ɣ-d-rẓen tawwurt-nni. Yerbeḥ, tura ad ruḥeɣ. Tamɣart. Anɛam. Tesliḍ? Win i d-iwin kan gar ifassen-is la mubarek, ǧǧet ad d-ikcem, ma d win ur d-newwi ara, ini-as c'est pas la peine ad d-ikcem ar ɣur-i. Tesliḍ neɣ ur tesliḍ ara? Tesliḍ? Aql-i. Tamɣart. Asellah. Tesliḍ? Ha-tt-an taɛekkazt, zriḍ-tt-id. Win i d-iseqsan ɣef takka wumu, neɣ ɣ zzit, neɣ ɣ lqahwa, ini-as ɣer ɣur-i ma nmeddec. Ur sɛiɣ ara. Ɣas sɛiɣ kullec ur d-ttakeɣ ara. Kečč aql-ak i tettmettateḍ, ad temmteḍ, medden ttcehhiden, kečč ad teqqureḍ i ttakka guma akked lqahwa. Ay aḥbib n Ṛebbi, ɛawnet-iyi. Ɛawed aẓawali, baba-twen ad tecɛaceɛ watani. Ay aḥbib n Ṛebbi, ɛawed aẓawali, ɛawnet-iyi. Baba-twen ad tecɛaceɛ watani, irḥem waldik ay amɣar. Ya lmumnin, ilaq ad zerb lebla. Ya lmumnin, mi d-ukan kra ass-a tiyab azekka. Uf, la ilaha illallah, Muḥemmed Rasulullah. Uf, astaɣfirullah. Astaɣfirullah. Bismillah. Daya. Ɛziɣ medden akk d iẓawaliyen, mačči ḥaca nekki. Uf, rǧu ad nečč lqecr n uɣrum. Bismillah. Bismillah. Menhu? Ad gma-m Lbacir. Ɛeslama-k a gma Lbacir. Ur ken-yuɣ wara akk, ɛeslama-k, ɛeslama-k. Tiṭ i k-iẓran aseggas-a, i k-iẓran a gma. Ay axi, d lxir, ur ken-yuɣ wara akkit. Labas, ḥemdullah, i kunwi? Nekni. I tmeṭṭut-ik, i warraw-ik? Ayɣer ur d-usin ara yid-k? Cḥal ay musan-d ɣur-neɣ, cedha-ten. A tameṭṭut truḥ axxam snin, alak baba-s, ma lwacul ɣer ur s-tafen ara. I umɣar, anda-t? Atan deg uxxam i igen. Ihlek, ihlek-aɣ yid-s. Acu i t-yuɣen akka? Inta-yas umesmar. Iruḥ ṭṭbib? Uggadeɣ ad iruḥ ɣer ṭṭbib imi i yesfaɣ tawenza. Anda lehtem? Atan deg uxxam, qerb-d, qerb-d. Xaḍlaɛ ya. A gma, ḥaca ma d-truḥeḍ ay d-tawiḍ neɣ? Kul ma d-truḥeḍ ay d-tawiḍ aḍellaɛ. Udem-ik ɛziz. Mebla mzeyya, d usmi telliḍ. Menhu a tamɣart? Ad gma i d-yusan. Qerb-d, qerb-d. D acu i d-iwin daɣen leɛbad daɣen lweqt-a daɣen-it? D acu i t-id-iwin tura daɣen? D nekk a Dda Muḥ. D Lbacir. Lbacir. Amek i tettiliḍ kra? Labas? Labas kra? Allah ma aql-aɣ-k-id a gma Lbacir. Iruḥ usekkud. Mazal baraka, mazal, mazal. Acu i d win i d-ittbin akken? Kečč i d-iwin aḍellaɛ akken? Aḍellaɛ ar dihin isekd-it, gma Lbacir ur t-isekd ara. Ad netta i t-id-iwwin. Ssertaḥet kra a Dda Muḥ. Ssertaḥeɣ. Ala, ḥsiɣ i d-iṣbeḥ wazekka. Ḥsiɣ i d-iṣbeḥ wazekka. Amek? Acu i d-nenna akka? Yak, ḥafiḍ a Rebbi. Ad iḥfeḍ Rebbi, ncallah, akkit. Ncallah. Ruḥeḍ ɣer ṭṭbib, a Dda Muḥ? Ruḥeɣ ɣer ṭṭbib. Meɛna ruḥeɣ ttwaqerḥeɣ, uɣaleɣ ttwaqerḥeɣ. Ikkes-ak-d amesmar-nni? Ikkes-iyi-d amesmar. Tukksa, ikkes-iyi-d amesmar, ih, ikkes-iyi-d. Ameɛna, lukan tukksa amesmar i d-ikkat, ala Allah tameɣra. Agli-yi-d ula s usebbaḍ, ur ttihwan usebbaḍ-nni. Ruḥ, teɛzem-iyi, teɛzem-iyi asebbaḍ. Teɛzem-iyi asebbaḍ, tixer kan. Atay mačči d tawla umesmar tayi. D acu-tt ihi a gma Lbacir? Atagi tawla usebbaḍ akk ɛni. Akemmi ur m-d-ihdir ḥedd, susem. Arǧu a gma, k-ttwaɣ afenǧal lqahwa, sima ad yeggu imensi. Ur ttɛettib ara iman-im a weltma. Ad ruḥeɣ, seqsaɣ-d kan ma ur ken-yuɣ wara, ini-as ad aǧweɣ tiqqit n zzit. Zzit? Wellah a gma ma nesɛa deg wass-agi-nni. D iǧem i d-yeǧem ciṭuḥ umɣar-agi. Imi d-tenniḍ a mmi Lbacir, aseggas-i d aḥawac kan azemmur. Wellah ḥaca lqaɛ n tecbalit iqqim-d akk. Ur nesɛi ara mi la ɣaleb. Ruḥ ad tafeḍ anda nnaḍen. Qqim ad teččeḍ imensi a gma. Ṣaḥa weltma, ur ttɛettib ara iman-im. Ur ttkileɣ ara ɣef uxxam, ad ruḥeɣ. Ɛṭik ṣṣaḥa. Dayen, dayen, ur tettaseḍ ara, igguma, igguma. Yerna Lbacir, wellah ar tsehlek lqahwa. Surtout, surtout ddexxan. A ddexxan-nni ǧǧiɣ-t a Dda Muḥ. Ya, rnu-yas mimi lqahwa. Nadrum. Ay, nǧi-awen lehna. Ala a gma. Lbacir. Ɛla xir. Tasaɛt, tasaɛt kan, seqsa-yi-d akka yini. Ad d-ifk Rebbi lehna. Ncallah, amin, ncallah. Ya, tusa ɛla xir a weltma. Ruḥ d wayeḍ a gma, ttḥadar iman-ik. Ṣṣeḥ umeṣruf. Xaṭi, llan, tekkiḍ-iyi-d kan, xaṭi, xaṭi, xaṭi. D lwaǧeb. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a gma. Ttsellim akk ɣef uxxam. Ya lmumnin, ad aɣ-izerb lebla. Ya lmumnin, ad aɣ-izerb lebla. Ya lmumnin, efk-d Rebbi awd ar 10. Ya lmumnin, win i d-ifkan kra ass-a ad yaf azekka. Ya lmumnin, ɛawnet aẓawali, ɛawnet-iyi. Tafat-nni ad tecceɛceɛ wa tali. Ya lmumnin, ɛawnet aẓawali. Tafat-nni ad tecceɛceɛ wa tali. Ay aɣbel a cedda-k, winna qqaren-as Muḥend amecḥaḥ, winna aɛwin-ik d iɣed. Aya ad tedduḍ a ɛemmi Yidir, ad teččeḍ, ad tesweḍ, wa tiliḍ fi aman Allah. Llan lmumnin ur ttagad ara, llan. Ya, fi ɛeqlek, ad tfeḍheḍ, ad teččeḍ, ad terwuḍ, fi aman Allah. Riḥ a yemma, riḥ, riḥ. Ur ttqelliq ara akkit. Wala, tura k-id-yaweḍ kullec ɣer da, bismillah. Ay amɣar! Ay amɣar! Kker ad teččeḍ lfakya! Fakya? Acu m-d-tekka lfakya? Ha? Ur xelleɛ ara, ur xelleɛ ara. Ad gma Lbacir i tt-id-yewwin. Ah, d gma-m Lbacir. Ad teččeḍ lbanan. Ɛṭi ṣṣeḥḥa, ɛṭi ṣṣeḥḥa. D argaz lɛali, bismillah. Ad k-iɛuzz Rebbi. Bezzaf, kkes, kkes azgen. Yella lxir, yella lxir. Bezzaf, eǧǧ kra i wazekka, ini-as kemmi, ayen i d-iwas, yečča-t yiḍ. Ajmaɛ kra i wazekka, kkes azgen, kkes azgen i kemmi. La ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah deg umɣar-agi. Bismillah. Ɛṭi ṣṣeḥḥa. Ad yefk Rebbi lxir-is. Sidi wallah Rebbi leɛmer. Ncallah. Ad tecmi azgen-nni. Nniɣ-ak ibeddi-yi da. Nerwa. Lḥemdullah imi terwiḍ ihi. Ad taggur, ad tt-id-lliɣ. Ruḥ ldi, ruḥ ldi minhu. A ccix taddart! Ccix, ini-as ad d-ikcem, ini-as. Ṣbaḥ lxir a yemma. Lxir a mmi ɛziz. Dda Muḥend ay yella? Atan deg uxxam i yella. Qerreb. Qerreb, qerreb. Assalamu ɛlikum a Dda Muḥend. Wa ɛlikum ssalam, ɛeslama. Qqim a ccix, qqim. Ad kem-iǧazi Rebbi s lxir a yemma. Am lemzeyya a mmi, ur sɛiɣ d acu i xedmeɣ. Ama teḥwaǧeḍ yakan deg texxamt-inna, siwel-iyi-d. Ruḥ, ruḥ. Amek tettiliḍ a Dda Muḥend, neɣ labas? Ah, cwiya kan daya, cwiya n tawla. Ṭebbat n tura sehla kan. Ziyara lɛali. D acu i k-id-icqan akka a ccix? Ah, tt-id-kumaṣiɣ kan, Dda Muḥend. اللهم صل على رسول الله. عليه وسلم. اللهم صل على رسول الله. اللهم صل على رسول الله. عليه وسلم. Iwa, akken tɛelmeḍ a Dda Muḥend, Sidi Rebbi ɛezza wa jella iweṣṣa ɣef lǧar. Ilzem fell-aɣ ad nḥader lǧiran. Akka, akka. Inselm. D win menɛen seg-s inselmen, deg ifassen-is akked yiles-is. Yenna-k ucbiḥ n Nnbi, عليه الصلاة والسلام: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليحسن إلى جاره. Yeɛṭik Allah ṣṣeḥḥa. Ma tsurfeḍ fell-i a Dda Muḥend? Smaḥ. Ad k-d-awiɣ yiwet temɛayt d amedya ɣef teqsiṭ-agi. Yella yiwen uyahudi deg zzman n Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, yal taṣebḥit yettawi-yas-d zzbel i tewwurt n Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم. Yiwen wass deg wussan n Ṛebbi yehlek ur d-iban ara. Yesteqsa fell-as ucbiḥ n Nnbi anda yella, nnan-as ata yehlek. Sidi Rasulullah iqubel ccer s lxir, iwwi-yas agazu n ttmer, isqureb-as, iruḥ iẓur-it-id. Ur sṭuqqateɣ ara aṭas ameslay a Dda Muḥend, ad kecmeɣ kan deg temsalt fac i d-usiɣ neɣ fac i d-teqqiɛ ass-a. Zreɛ ccix ad yemɣi, zreɛ. Icetka-yi-d Dda Yidir ṣṣbeḥ-a, yenna-d belli tennuɣeḍ. Amek? Icetka-yak? Iwet yettru, izwar icetka. Ini-as ixdem-itt izwar ixdem tiɣilt. Ad k-d-iniɣ a ccix. Ini-d a Dda Muḥend, ini-d. Deg mi ara d-tefrari tafat, netta anda tdubbez, alamma yeɣli yiṭij, yuɣal icreq iɣerreb s uzduz. C'est trop, c'est trop, bezzaf a ccix, yeɛǧeb-ayi Rebbi, wah. Inɛel cciṭan a Dda Muḥend, inɛel cciṭan, labud win i d aɣrum-is. Tageṭṭuft, tageṭṭuft, ixleq-itt-id ur tt-iḍeyyeɛ ara. Ifka-yas-id Rebbi ɛezza wa jalla d acu ara tečč. Xelli-k ay amdan a Dda Muḥend. D tidet, d tidet. Tura ɛla kulli ḥal. Mkul ṛṛuḥ, Ṛebbi lɛalamin, ifka-yas-d Ṛebbi ṛṛezq-is. Tageṭṭuft-ayi d tidet tettawi-d aɣrum-is, lameɛna ur tdiranji ara igeṭṭufen nniḍen, akken i yi-diranji leɛǧeb-ayini. Yernu ad k-d-rnuɣ yiwet. Yessaweḍ imi yesluɣ abasal n waman. Lmal tagugamt tɣunfa ad ten-tsew. Ha? Ẓriɣ ul-ik ḥnin a Dda Muḥend. Ur tqebbleḍ ara tarwa-s ad temmet deg ccer, non? Ad tqebleḍ? D lmuḥal ad qebleɣ tayi, jamais. بارك الله فيك a Dda Muḥend. Iruḥet kan s leɛqel, kunwi d irgazen, ma sha Allah. Qqimet, mačči tura i d-tewwḍem ad tferrǧet txelqit zekwan. Ur ttaǧǧat ara cciṭan ad ikcem gar-awen. Qqimet kan akka d lɛali-ken. D lǧiran, wa ad yaf wa. Dayen tefra a Dda Muḥend, ah? Dayen tefra. Dayen, dayen tefra. Atan d awal-ik a ccix. Yeɛṭik Allah ṣṣeḥḥa. Ad k-ibarek Rebbi, ncallah. Nniɣ-as daɣen ad neqsed Dda Muḥend, ma yella ɣ-d-yefk kra deg lǧib-is, ncallah yeɛmer. Neẓra yeɛmer, yeɛni, ad d-irnu Rebbi deg lxir-is. Ad ɣ-d-iṣeddeq akka cwiya i ẓẓerb-nni n tmeqbert ata yeɣli, a Dda Muḥend. Ata ccix, tamsalt nniḍen. Akken yenna-d Rebbi deg wawal-is, widak yeḥyan i yezwar lḥal f wid immuten. Akka i yella lḥal. Yenna-k: الحي أولى من الميت. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, zid tura. Ula budda, a Dda Muḥend, iẓekwan-ayi ilaq ad ten-nḥader. Ila aẓekka n baba-k, aẓekka n jeddi-k, iẓekwan n leqrib-ik. D tidet, d tidet. Tura, timeqbert-ayi d lɛali ad tḥurma, d awal lɛali. Walakin ahu a ccix, wellah ar deg wasmi d-luleɣ, ur d-cfiɣ akka-yi irwel-d ubɛaḍ n lmeytin deg tmeqbert. Akken tebɣiḍ a Dda Muḥend, akken i k-yeɛjeb, annect-a d lǧib-ik. D ṛṛay, d ṛṛay-ik, yeɛni. Kker, ssiweḍ-iyi ɣer tewwurt a Dda Muḥend. Tamɣart! A tamɣart! Anɛam. Assiweḍ ccix ɣer tewwurt. Ad truḥeḍ kan ur tettetteḍ ara imensi a ccix? Xaṭi, a m-ibarek Rebbi a yemma, d lawan ad ruḥeɣ. Ɛṭik ṣṣeḥḥa ma teččiḍ, a sidi Rebbi naqes. Xas ad iruḥ, ttraǧu tuddna lemɣar. Ruḥ a ccix, taẓallit axir lmakla. Ruḥ kul aquddim s lḥasana, ncallah. Aya neǧǧa-yawen lehna, ncallah. Ruḥ d wayeḍ a ccix. Iruḥ ccix-nni? Iruḥ wala a sidi Rebbi naqes. Iruḥ ur yečči imensi. Axi sers-as-d lḥal yečči ciṭuḥ. Ah, yeǧǧa-yi-t-id baba. Ah, ay udem-iw ineḥcamen. Ikcem-d axxam-iw, iffeɣ mbiɣir imensi. Oh, tixer-iyi ad gneɣ. Ad d-kkreɣ ṣṣbeḥ tafejrit, Ad ruḥeɣ ad xedmeɣ tigelzyam-nni ɣer uḥeddad. Allah. Ad temsa ɛla xir. Ad neṣbeḥ bxir, ncallah. Ak Ɛmer réveil meqqar? Ah, Ɛmer yeffeɣ 5 n ṣṣbeḥ. Sensi tafat. Gin akka seg Ṛebbi yiwet. Ṛuḥ. Aji, aji, ya amɣar, ḥwajeɣ-k. Acu i wi? A leɛnaya-k, glu-yi s uɛday-agi-nni. Ma truḥeḍ, glu s-is. Acu i wi? Ad tt-nṣeddeq. Ṣeddeq-itt. Asim-d kan idrimen-ay. D gma Lbacir i ten-id-yewwin ddurt iɛeddan. Ad ig Ṛebbi ṣṣadaqa ɣiwḍen, ncallah. Ncallah. Ldi-d kan tawwurt. Ah, ṛuḥ. Addu, yalla, atan leḥqed. Atan leḥqed. وحدة، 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 وحدة. السلام عليكم، Ṛebbi ad ken-iɛin. Ɛla slama Muḥa. Ad d-teqsiḍ bana. Ala a gma, neččur lecɣal. Wellah ma nestafa nekmez ula d iqerray-nneɣ. A taḥerqatin i yeɛzizen fell-i, ar ǧǧiɣ-tent. Ih, ferḥeɣ sɛiɣ aqcic, iwweḍ-iyi-d zeɛma ad t-afeɣ idis-iw ad yi-iɛawen, isemɣi afriwen am imesrifeg, iruḥ ɣer Fransa. Iqqim din, yezweǧ din. Atan yeǧǧa-yi-d lmerma, lḥaris, nekk i s-yettɛassan ixeddamen-is. Akka i ddunit a Muḥend a gma. Akka akk yiwen usɣar akk iɣiwet. Aḥeqqa. A tigelǧi-am-ik xedmeɣ-ak-tt. Yeɛṭik Allah ṣṣeḥḥa. Teqsiḍ wala xaṭer. Awi tura ad tt-nẓer. Ttayed lxumma, ur teqqim ad teqqimeḍ. Ah, d tura. Voilà. Eh, tura, acḥal akka tura lxumma-nsent? Acḥal i sent-id-wwiɣ? 35 000 kan, a Muḥend a gma. Kihdu Rebbi, wah, bezzaf. Kra, wa d ttariya, wa d ifri d rrziq. Efk-d a xuya ayen i tɛawneḍ. Ani d akka, zi tura. Nmugar imdukal pour rien du tout. Hadi, hadi. Ah, hadi. Kan yeɛni d-tɛawneḍ a Muḥend a gma. Wacu n tura n ccerb, neɣ n tidi-inu? D ayen i yellan a gma, tura ma ẓriḍ ur k-ččurent ara tiṭ, awi-tent-id ar da. Ruḥ kan. Mazal xir ar zdat, atan rniɣ-awen-d kra lxedma, rniɣ-d kra igelziyen. Agelzim a Muḥend a gma, mačči ass ara k-nexnexen. Inig wass ncallah, aql-aɣ nesɛa lxedma xir Allah, neččur. Wicqa deg Rebbi. Eh, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Maɛlic. Ruḥ ad ak-n-d-awiɣ ihi. Ruḥ. Ẓer a Naṣer. D amesmar. Azal d amecḥaḥ umexluq-in. Voilà, atan, tura akken sfergwaɣ-nni, dayen. Atan, qrant merra iruḥ. Axaṭer, aywa. Usa yeɛni Rebbi a wladi. Slama. Waḥda waḥda kan. Ma yella nesɛa من الكليكامية أو الهر نفيرمي. I keččini a nekki, neɣ i sselɛa. Acu i bɣiɣ ad s-xedmeɣ a gma Naṣer? Ayen i yellan. Ay, ḥerrek iman-ik. Takuzint teččur d isɣaren. Kra nṭallay-iten. Ur ɛlimeɣ ara acuɣer i yegguma kečč n cḥal. Mačči d lbiɛ ara ten-id-yaɣen. Iceḥḥa ula deg isɣaren. Lexla teččur d isɣaren. Awi-d wala yawi. Nekkni atan neččuḥu yis-sen. Kul ṣṣbeḥ nṭallay-iten, nettaǧǧa-ten deg umukan-nsen. Yugi ad d-iferreǧ fell-i. Medden akk sɛan tikuzinin, ceɛlent-tent, ḥman ixxamen-nsen, nekk axxam-iw bḥal adfel. Aql-i iḍarren-iw msakit qquren deg usemmiḍ. Allah, Allah Rebbi. Tawwurt. Ah, kem ṛṛeḥma Ṛebbi. Ɛeslama-k ay amɣar. Yesselmek. Ala ṭṭileɣ zzit-nni, xaṭer tameččart-nni tettɛeccir-ik. Ah, mneɛ. Xaṭer tayi lukan ad s-ldiɣ tiṭ, ad tɛecrit akk lǧiran, ad as-xedmeɣ lḥiza. Anɛam. D almi leqniɛ? D lweqt lfuḍur ay amɣar. Imɛayen deffir imensi. Amer ad tfeḍreḍ, semsed tigzi-amek. Ruḥ a sidi, atan d awal-im. Aya kan tettqiṭṭir tɛebbuḍt-iw deg ccer. Acu nxeddem d lmakla? Amek? Acu nxeddem d lmakla? Nniɣ-ak, deg wayen i yi-d-tettawiḍ akkenni, d iḍellaɛen i d-tessawaḍeḍ akken. Ad k-d-ttaseɣ acḥal d asafar f lmayda. Aql-aɣ sserwaḍeɣ rebɛa bḥal awtal deg lexla. Allag, allag, mačči tesliḍ deg rrbiɛ. Rrbiɛ d ddwa. Ulac d acu i yecban ileḥlaḥen d ibeẓḍan deg terbuyt, neɣ taɣiɣact d tezrarin d tɣeddiwt. Kemm i welhu d-tewwiḍ lexber i leɛmer-im ur tessineḍ kra. Deg wasmi k-uɣeɣ, ula d isem-iw ur t-ssineɣ ara. Ad d-nebdu tura timɛayin-is. Ini-as wi bɣun yizur, yirqiq. Wi bɣun yisgem, yilqiq. Ad faham, i tiwet-nni ur nfehhem ara. Akken tura nekki. Nniɣ-ak, ad tenɣiḍ yis isefra-ik. Ɛeddi ad teččeḍ. Bismillah. Ay amɣar. Ilaq tuɣeḍ-id taḍuṭ. Amek? Atan tfuk tin i xeddmeɣ akken, taḍuṭ. Anda taḍuṭ? Wacu lfayda i sɛiɣ deg taḍuṭ-ayi? Ini-as am ttṛebbin ibki. La taḍuṭ la ibki. Yaxi. A terbiḍ ay amɣar-nneɣ. Ilmi d ass-a i tgerrez lmakla lɛali, tasfuli, ur tali kul ass, d asmexluleḍ i tesmexluleḍ deg lmakla, d rrwina i txeddmeḍ. Lmakla lɛali, yini bninen, aseksu, ad yesɣezf Rebbi leɛmer n gma, i yi-d-yewwin ciṭuḥ n uksum xemmeɣ-as, imi d-teffeɣ bninet. Nɣiḍ yis Lbacir, Lbacir-nneɣ, Lbacir-nneɣ akka, Lbacir-nneɣ akka. Iwet-iyi lqu deg lbendir-nni. Imi yeqqen-i tura, anda llan? Ɛni ma anda yessusuy leqcuc-ik? Amek ur teẓriḍ ara? Aksiw akemmi nekk i yellan deg uxxam-agi. Neɣ iddem-it uɛessas lḥara, neɣ d aruḥani i t-iddmen. Ad ɛelmeɣ anda i tetteffreḍ idrimen-ik, ad d-iqqimen imir d leqcuc anda i tettrusuyeḍ. Tɣelbeḍ llitɛa s uqasis. Imɣaren, iwacu i ssemsadeɣ tagelzimt, anda? Atan lǧedra n teɛrict. الله الرحمن الرحيم. Faci ṣbeḥ akka, ṣbeḥ ma ṣbeḥ lillah. الله الرحمن الرحيم. Amɣar, amɣar. Amɣar, amɣar. D acu i k-yuɣen, d acu i k-yuɣen? Iḍelli d amesmar, ass-a d tagelzimt. Ɛeqbeɣ iman-iw. D ddnub-iw. Sɛiɣ ddnub kemmi, ini-d lehdur-im i yeččuren aqerruy-iw. Fakk-ayini i ɛerqbeɣ iman-iw. Sken-iyi-d ad waliɣ. Ayu, ayu. Qqim ad k-tcuddeɣ, qqim. Ṛebbi. Ah, wah, wah. Ah, wah. Aywa. Aywa. D acu i d tusufart-nni? Ad ciṭuḥ n zzit. Ah, dehn-it-id kan akka, cemma kan akka. Waḥda, waḥda, ciṭuḥ, ciṭuḥ, ciṭuḥ i zzit, ah. Ah, tuẓaḍ-t-id akkit. Akan ddwa tazeggaɣt neɣ ulac? Tinna d-tuɣeḍ akkenni. Tacekkart uyefki s la ilaha illallah i tt-id-tawiḍ d ddwa tazeggaɣt. Illa ciṭuḥ ifelfel azeggaɣ ma k-t-id-xedmeɣ. Ya Nnbi ya Laṭif, ayen i d-nniɣ kan ulac, ayen i d-nniɣ kan ulac, i kem-ig Ṛebbi d ulac, ncallah. D aya i d-rebḥeɣ ɣur-m, ḥaca ulac i yellan. Cudd kan, cudd tura. Tawwurt. Rǧu ad ruḥ ad ldiɣ tawwurt, rǧu. Xir, ncallah. Hey! Hey, tawwurt, rǧu. Ṣbaḥ lxir a Dda Muḥ. Ah, kečč daɣen, a lxir ur yelli nekk yid-k. Acu i k-id-iceqqan akka? Acu i k-xedmeɣ a Dda Muḥend? Awac a Dda Muḥend? Ah, acu i k-yuɣen deg ufus-ik? Ax akka ṣṣbeḥ-aya wteɣ iman-iw s tgelzimt ḥekmeɣ. Ya. Ah. Ad k-d-fkeɣ lḥal ad tejjiḍ. A jmiɛ liman, jmiɛ liman, snat tikwal yettɛawaḍ awal-aya n lḥel, alma ur teqsa s taɛekkazt-aya ur tuɣeḍ tiɣrit deg leɛmert-ik. Ya. Ah. Axaṭer wa lexber yessefraḥen mliḥ. Lxir ncallah, wacu lexber? Wacu lexber? Ah. D Lḥaǧ Ṭaher i d-iceyyɛen ɣer ɣur-k. Amek? D Lḥaǧ Ṭaher. Aha. Deg tḥanut. Ah. Itilifuni-d mmi-k ɣer tḥanut, yenna-yak ass-a mmi-k ad d-ilaḥeq deg Fransa. Eh, tikkelt tamenzut deg lḥayat-ik i d-tewwiḍ lexber yessefraḥen. Acḥal ssaɛa akka i k-d-yenna ɣef acḥal ssaɛa? Qrib ur d-iniɣ a Dda Muḥend, ur ɛlimeɣ. Ihi rǧu, rǧu meqqar ad sferḥeɣ tamɣart-nni, ad s-iniɣ. Rǧu a Dda Muḥ. Rǧu a Dda Muḥend, rǧu. Ah. Ad d-fkeɣ aɣyul-ik ḥaca mi smaɛ lmalayek, ad neqqleɣ fell-as ad ɣreɣ. Ahat ur ifut ara uɣyul, ah, umbeɛd ad k-id-fkeɣ. Ya, umbeɛd. Eh. Wellah, kunwi akken ur d-nniɣ. Ya, ruḥ, ah. Tamɣart! Ah, tamɣart! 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 D acu daɣen? Awiɣ-am-d lexber yessefraḥen. D lxir, ncallah. Mmi-tneɣ ad d-yuɣal deg Fransa. Mmi ad d-yuɣal deg Fransa? Oui. Anwa i k-d-yennan? Ah, d Ɛmer Amerẓagu i d-yennan. Iḍ-a Lḥaǧ Ṭaher i s-d-yennan, yenna-yas ad d-yeqqel mmi-k, mmi-s n Muḥend. Ay urbeḥ-iw, ay urbeḥ-iw, mmi ad d-yuɣal deg Fransa. Mmi Yusef i ttɣileɣ ijaḥ deg Fransa. Ihi ay amɣar, zlu-yaɣ snat tyuzaḍ-nni. Nekk ad sreḍbeɣ seksu, ad s-d-ɛelleɣ imensi lɛali. I wacu snat tyuzaḍ? D uccen i ikecmen lkuri, d asmurḍes kan. D yik i yeswa mmi, a lukan deg ufus-iw, ad s-zluɣ aɛejmi, ad s-ččeɣ akk taddart. 5 snin ur t-ẓriɣ ara, ur ẓriɣ ma tečča-t lɣerba, ur ẓriɣ d acu i t-yuɣen. Tura snat tyuzaḍ, ur tezmireḍ ad sent-tsebreḍ. Ma d idrimen, ittceggiɛ-ak-d ipakiyen. Ur neẓri anda i rran. Nekk mi d-ittceyyiɛ, i lḥara-ines mi d-ittceyyiɛ bennuɣ-as. Ruḥ zlu snat tyuzaḍ-nni, ah! Ha lemɛahda arma fkiɣ ssqiya i lǧiran. Aruḥ, ah! Aruḥ neɣ s-txerḍeɣ akk iqerray! Ad iqerḍ Rebbi aqerruy-im, ncallah. Ad teqqid i lǧiran, ha, ad ɛiwed tameslayt am ta. Wa tḥesbeḍ axxam-iw bit sbina, neɣ d tamɛemmert. Yuɣal-iyi-d deg lḥiǧ. Xdem-as tacelliḥt-nni i d-tjemɛeḍ yumayen iɛeddan. Asmi lliɣ akka deg lɣerba, ur yexdimen ara imawlan-iw akka. Dayen, dayen, ɛyiɣ deg lehdur-ik i igezzmen uma d nnefs. I tecbeḥ tmurt. Tamurt-nneɣ ur tesɛi yiwen. Acḥal ay tuɣaleḍ? Bṣaḥ, safi 5 snin tura ur d-qqileɣ ɣer daɣ tmurt. Wellah a gma almi xaqeɣ ɣef tmurt. Acḥal aya ur ẓriɣ imukan yakk idurar-aya. Aya, yeqqel-d Yusef. Anida Ferruǧa? Ruḥ as-iniɣ i Nna Ɛelǧiya yeqqel-d mmi-s. Aya, ad teččeḍ imensi, ay argaz. Ɛṭik ṣṣeḥḥa, sɛiɣ lxedma. Ɛṭik ṣṣeḥḥa. Merci. Ma yella ad teččeḍ akka yid-i, a filaman, nejmeɛ zik. Ur teɛrifeḍ ma ad tjemɛeḍ aɛeqqa uɛeqqa ad tenḍer ɣemya. Nna Ɛelǧiya, Nna Ɛelǧiya. Anɛam. Ay, yeqqel-d Yusef. Yeqqel-d mmi? Ay, ur rrbeḥ-iw. Ya, ɛiwen-iyi-d, ya. Ḍher Yusef. Ansuf yes-k a Yusef. Azul fell-ak. Amek tettiliḍ? Wellah ar labas akan Rebbi. I kenwi ça va akk deg tmurt? Wellah ar ça va, lḥemdulillah a sidi. Lḥemdulillah. Acḥal ay d-tbaneḍ? Aba tečča-yi lɣerba. D aɣrum i ixemmen akka. Ya a gma ɛawen-iyi-d, imawlan-iw ad ttraǧun seg-i. Aya, aya. Bismillah. A yemma, amek i tettiliḍ a yemma? Bxir akkit? Aql-aɣ lḥemdulillah, a yemma. Ur ttnaɣ ara a yemma. Lḥemdulillah, lḥemdulillah a yemma, lḥemdulillah. Wah, a mma ɛziz, wah, a mma ɛziz. Ay amɣar! Ay amɣar! A lesnin ad ttɛeddayen, ad ttɛebbiɣ ad tenfeɛ aɛrur-iw. Anda ay amɣar! Ay amɣar! Mmi-tneɣ Yusef! Ilḥeq-d! Ɛeslama-s. Ɛeslama-k a mmi, ɛeslama-k. Amek i tettiliḍ a baba? Wellah nwiɣ tjaḥeḍ a mmi. Ça va a baba, ur tehlikeḍ ara. Cwiya kan a mmi a Yusef, aql-aɣ mazal nesdurduc. Ifadden iruḥ ala mɛuc. Ttaǧǧa tecɛel tafat. Mazal baraka, ncallah a baba, mazal. Ɛeddi ma teqqimeḍ, ɛeddi. Ad ruḥeɣ ad kemmleɣ lbagaj-iw dinna. Wellah ad teqqimeḍ tṣafuḍ, tixni kan ad d-ikemmel. Ɛeddi a mmi, ɛeddi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a mmi. Ala, ɛeslama-k a Dda Muḥend. Ɛeslama-k. Amek tettiliḍ? Aql-aɣ ayen am isɣaren i yeqquren. Aql-aɣ nuɣal d imɣaren. Menhu kečči tura? Ur yi-d-teɛqileḍ ara? Wellah ma ɛeqleɣ-k-id. Mmi-s n Yidir, afremli-nni. Ah, mmi-s n Yidir, d acu yeǧǧan ur k-id-ɛqileɣ ara? Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a mmi. Kcem tura ar axxam, ur ttɣimawet ara deg ufrag. Lḥemdullah s tuɣalin n Yusef. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a mmi. Uɣal-d ticki ad teččeḍ imensi. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa a Ɛelǧiya, deg lxir d lehna. Bqa ɛla xir. Ɛawed a yelli, ɛawed. Ruḥ ad tnejmaɛeḍ a yelli ɣer uxxam, ruḥ. Wah a mmi, teǧǧiḍ tasa-w tejreḥ fell-ak. 5 snin ad d-tbaneḍ, armi s-nniɣ dayen tjaḥeḍ. Ula d tilifun i sɛan medden ur t-sɛiɣ ara. Armi s-rriɣ tabrat i wul. Ah, a yemma, tesɛiḍ lḥeqq. Ad temẓi xedmen ɣef temɣer. Fransa tuɛer. Mačči am tmurt. Ad inečč-iyi neɣ ad k-ččeɣ. D ṣṣeḥ a mmi, d ṣṣeḥ. I kečči a baba, ça va akkit? Aql-aɣ a mmi am imɣaren. Nniɣ-as ncib ur newwiḍ anida. Atan tceyyeb-iyi yemma-k. Aw! Yah! Rju-d a mmi, ruḥ ad d-heggiɣ imensi ad t-serseɣ. Ay telluẓeḍ. Ad aɣ seksu ara ɣ-d meqqar a yemma. Yerbeḥ a mmi, ad k-d-xedmeɣ seksu am teččiḍ. Wellah ḥaca i tesla s tuɣalin-ik, iffeɣ-itt leɛqel, tuɣal ur tessen ur tesken, tɛawel ad tezlu akk iyuzaḍ n taddart. Aɣ-ibeɛɛed Ṛebbi deg tigi. Ma ak-seqsiɣ a baba. Tenbeddal akk taddart, mačči akka i tt-ǧǧiɣ. Ih, a mmi, ɛawden akk tura lebni, ǧǧan taddart taqdimt. Ɛawden leḥwari tijdidin, atan ttbinent-d amzun d timedlin. D lweqt i yexdem akka. Yak a baba, bɣiɣ ad k-seqsiɣ. Tettuḍ akk iṣurdiyen i d-tceyyiɛeḍ? Ssneɣ akk ayen i d-tceyyiɛeḍ a mmi, ṭṭfeɣ-t. D acu kan, smareɣ-ten akk deg lḥara-inek. Kra fkiɣ-t i lemɛica, kra atan gan ula s lpansi-inu. I lebni, anida i tleḥqeḍ tura? Ha? Lebni, lebni, anida i tleḥqeḍ? Lebni? Waqila txuṣṣeḍ deg ssmeɛ. Tiswiɛin ttbucayen imeẓẓuɣen-iw a mmi, wah. Yak, lebni, anida i tleḥqeḍ? Ah, lebni. Attan tleḥqeḍ ɣer lqermuḍ. Ça va, ihi. Tesliḍ a mmi, tura imi d-uɣaleɣ. Ẓer a mmi ṣṣenɛa i iktewlen, i ilaqen, efk-itt a mmi s lyaṭac. Nekk a mmi ɛyiɣ. Texfif ṭṭbiɛa-inu, mačči tiyi-d-uḍeɣ ad ttemhuriɣ d ixeddamen. Ad k-yehdu Rebbi. Akken i k-iɛǧeb a baba, d kečč i yeẓran. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a mmi. Aqabu tatan serseɣ-d imensi ččiɣ. Awa ččeḍ a mmi, awa ččeḍ, txaqeḍ f lmakla n tmurt a mmi. Lḥemdullah. Dayen terwiḍ a mmi? Dayen a yemma, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Wellah ččiɣ nnig llazem. Ṣṣeḥḥa imi terwiḍ. Kem iṣeḥḥa Rebbi. Ciṭṭaḥ, ciṭṭaḥ kan, ur ttkat ara deg seksu xir-nneɣ. Amek akka ihlek? Acu lḥal-agi wacu i telliḍ akk akka a baba? Ha? Acu lḥal-agi wacu i telliḍ akk akka? Acu d acabuɣ-ayi, d acu lmizirya mi d-tebriḍ akka-ya? D ayen a mmi, ččiɣ lxedma. Ur nestafa ara, ḥeqq Rebbi, ur nestafa ara, d ayen yella zik, Si Bujemɛa d win i yettekksen acabuɣ-ayi, atan yejmeɛ-it Rebbi, immut, ad t-iṛḥem Rebbi. Dayen. Ad t-iṛḥem Rebbi, yesɛa-d fell-as. D waya kan i yellan, ulac akwafir nniḍen? Truḥeḍ ukwafir nneɣ i d-ikksen wanẓaden s lɛin qeddac. Ulamek am ini gar-d lebnayi, ad rnuɣ ayen tṣaṣar ɣef ucekkuḥ, ur ifut ara lḥal. D lɛib, wellah ar ttbehdileɣ medden akka a baba, mačči d lḥeqq fell-ak. Ilaq tbeddeḍ ciṭuḥ i yiman-ik. Ad frunt akk, ncallah, ad frunt, ncallah, a Yusef a mmi. Ncallah, mi ad ilaq tbeddeḍ akka i yiman-ik a baba, dayen, ah? Asmi ara tfakeḍ, ncallah. Ṣbaḥ lxir a yemma. Lxir d rrbeḥ a mmi ɛziz. Acu ad d-tekkreḍ akka tura? D ayen kan. Ahat tɛezzreḍ leɛca-nni. D ayen kan a yemma. I baba, anida i yella kan? Atan iruḥ ad iẓẓal lefjer. Meɛna d lwent ad d-yaweḍ. Acu d tiqit n lqahwa? Ala d yiwet n sskeṛ kan. Yerbeḥ. Dayen, dayen, icaḍ a yemma, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Lɛerḍ asemmiḍ leɛca-nni a yemma, ah? Ay, tami txuṣṣ deg tduli. Xaṭi, i ubernus-iw mazal yella a yemma? Wala a mmi ɛziz, lqecc-ik akk akken t-nbeṭṭneɣ, serseɣ-t deg umkan-nni teǧǧiḍ akken yella. Bɣiḍ ad k-t-id-awiɣ? Wala ɣas a yemma ma tewwiḍ-t-id. Yerbeḥ, ad k-t-id-awiɣ. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa a yemma. Ha-t-a a mmi ubernus-ik. Akken i t-teǧǧiḍ i t-id-ufiɣ. Ha, yettwabeṭṭen deg umkan-is. Ad k-id-ɛawneɣ a mmi ad d-testajiḍ. Ad kem-iḥrez Rebbi a yemma. Ncallah a mmi ɛziz, ncallah. Kan ruḥ ad ẓreɣ lḥara-inu. Yerbeḥ. Ma teḥwaǧeḍ kra deg berra, ad am-d-gluɣ yis a yemma. Eh, a mmi. Xi tettwaliḍ am axxam akked lexṣaṣ. Meɛna baba-k, am win iɛelqen ddekkaṛ islen, d ṛṛay-is kan ay iɛeddin. Axxam akk ihergugem. Trisiti s cceḥḥa. Aman ulac. Aql-aɣ d timɛeckefrux i nettɛici a mmi. I tura kečč a mmi tesɛiḍ tawacult i ad txemmeḍ. Mačči ad aɣ-tḥebbreḍ i nekkni. Akken i s-nnan akken. Ikker-d ufrux iselqaḍ baba-s. Aha ya awal i d-tenniḍ a yemma. Ama serseɣ-ken f uqerruy-iw drus. Lwaldin am tcemmaɛt, ma ruḥen, ur ttaqqalen ara. Ih a mmi, iṭij n tmeddit ur yeskaway aceṭṭiḍ, ur yettqerriɛ asemmiḍ. D acu ara txedmeḍ kečči i d-yeqqlen d inebgi? I baba-k yekkren abeḥri s tiqqar. Kkateɣ abeḥri s tiqqar? Ahya kem dha. Tesliḍ a mmi a Yusef? Nekk d yemma-k nemserwa am seksu ubelluḍ. A ziɣ tewḥel tgersa deg udɣar. Ruḥeɣ Fransa, nwiɣ tenbeddalem. A ziɣ teqqimem akken i ken-d-ǧǧiɣ. Kečči a baba, lḥemdullah, yefka-yak-d Rebbi. Ečč, ṣerref, ṣeddeq, zhu. Nniɣ-as i win i mliɣ taẓallit, mel-iyi-d abrid ɣer lǧameɛ, qqaren-as iẓra ufellaḥ anda i yeǧǧa leṣlaḥ. A Yusef a mmi, ma tafeḍ sin ɛedlen, ad d-terk-id yiwen. Ad teffeɣ tafat deg udaynin. Yeɛdel iḍelli d wass-a, ini-d tidet kan. Dayen, dayen, yir awal iqebber umaḍal iḥar. Tesliḍ a mmi a Yusef, irden d ubelluḍ, leɛmer tezdi. Ɣas ad ffɣeɣ ɣer fett. Ruḥ tebɛet a mmi, ruḥ. Sdeb-iyi a mmi, wellah ar tsuqi ilaq, teggar iman-is wayen i tt-ixedɛen akk. Acki timeqqurit tura, wellah ar d lɛib fell-awen, ad wen-d-slen akka medden kul dqiqa tmerray. Ad tedduḍ ɣer lḥara-inu tajdit a baba? Xaṭi, ruḥ kan a mmi, kečč ẓer lḥara-inek. Nekki iweɛd-iyi Lḥusin bac ad yekrez, atan ixdeɛ ur d-yusi ara, ad ruḥ ad s-ndehɣ ad ẓreɣ iwacu akka. Ruḥ ihi, ad nemlil arqal deg uxxam. Ah, mi ruḥ. Ih. Ruḥ. Erm. Ih. Ali. Ruḥ, ruḥ. Allez. Ruḥ. Ruḥ. Ruḥ, siweḍ, ruḥ. Siweḍ, siweḍ, siweḍ. Allez. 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 Ṣaḥ, hada, ṣaḥ. Hada. Ers. Hada, hada. Hada. Ers, ers, ers. Ax. Hada, hada. Hada. Ers, ers, ers. Ax. Ruḥ, Ali, ruḥ. Ruḥ. Ih. Ruḥ. Ruḥ. Ih. Ali. Ruḥ. Ruḥ. Ih. Rebbi ad iɛin a Lḥusin. Allahumma amin, ɛeslama a Dda Muḥa. Ɛeddaɣ-d ṣṣbeḥ ɣer uxxam-ik, nnan-iyi-d iruḥ-ak imeyyel. Yefka-ak-d awal d awal. Deg leɛnaya-k a gma a Lḥusin, ilaq ad tḥadreḍ tileqmatin. Yerna ur yettaǧǧa ara igzar n xir Allah. Xaṭi-k a Dda Muḥend. Xedmeɣ-ak azger deg wis sin. D amyal uzemmur i nettmeyyil, mačči d taḥratt i nkerrez dayini. Ihi, ttalasen-tt kan mliḥ, ur ttawi ara axeddam s lɛin qeddac. Yerbeḥ. Ruḥ. Ad iɛin Rebbi. Ali, Allahumma amin. Ali, ruḥ. Ali, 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 ali. Ala ddexxan ad d-iffɣen ass-agi deg-m. Imi d mmi Yusef iṭleb-d abernus, ḥṣu d asemmiḍ i t-inɣan. Ass-agi ad kem-ceɛleɣ ur yi-tewqeɛ ara lmeɛna deg umɣar-nni. Ruḥ, ruḥ, ruḥ s listaɛ, ruḥ. Ef, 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 s listaɛ, ruḥ nix. Ruḥ s listaɛ, ruḥ. Ṣaḥ, ṣaḥ, ṣaḥ. Wa mmi-s n ḥader-iyi, tiqbatin ikumasi iclex deg-sent yiwet yiwet. Wa gma Lḥusin, wa! Deg leɛnaya-k, ǧǧi a Dda Muḥend ad xedmeɣ tranquille, ad xedmeɣ lxedma-inu. Nwiɣ mi d-tejbaḍ d aɛwin i d-wiẓiɣ, truḥeḍ ad yi-terẓeḍ aqerruy. Yerḥem waldik, ruḥ ad tedxleḍ ɣer uxxam-ik. Ruḥ. Ali, ruḥ, ers, ruḥ. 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 Ali. Akka ad iffeɣ usemmiḍ deg uxxam. Ay a baba. Ccah, ad icɛel Ṛebbi deg-k a Muḥend. Mačči akka i xir ay amɣar? Ceɛleɣ times ad yeḥmu uxxam. Acu nxeddem akkenni? Ceɛlet ur yettcawaṛ ara belli kan txaleɣ. Mačči akka xir? Xleɛḍ-iyi, ad kem-ixdeɛ Ṛebbi, ncallah. Acu ixdeɛ? Ah, ayen xleɛḍ-iyi, ayen. Acu ixdeɛ? Acu ixdeɛ? Xleɛḍ-iyi, a Ṛebbi, waḥid. D acu i k-yuɣen? D acu i k-yuɣen? Ay amɣar! Ayu yemma! Ayu yemma, d acu i t-yuɣen? Ayu! Ay amɣar! Ay amɣar! Ay yemma! Ay amɣar! Ruḥ kan a yelli, kkes anezgum am tella deg uxxam. Baba! Baba! Baba, mel-iyi-d acu i k-yuɣen wa? Courage a Dda Muḥend, courage!